¿Sabías que Zipactli, en la mitología mexica, es un monstruo marino primigenio, una mezcla de cocodrilo, pez y sapo, con fauces llenas de dientes por todo el cuerpo, descrito como una criatura voraz con bocas en cada articulación? Simboliza el caos y la tierra insaciable, se le consideraba una criatura que habitaba las aguas primordiales y antes de que existiera la tierra, flotaba él solo en un vasto océano infinito. Con una valentía inimaginable Tezcatlipoca sacrificó su pie izquierdo como cebo para atraer al monstruo, metió el pie al agua como carnada y Zipactli sin dudarlo se lo arrancó de un solo mordisco. Tras una feroz batalla, las deidades gemelas Quetzalcóatl y Tezcatlipoca dividieron a la bestia en dos. La derrotaron para la creación del mundo, de su cuerpo se formó la tierra, Tlalticpac, su piel se convirtió en la superficie terrestre, sus ojos en lagos y su sangre formó los ríos. Su nombre proviene del náhuatl y significa lagarto o cocodrilo. Representa el caos anterior a la existencia del universo. Es el primer signo del calendario ritual náhuatl, asociado con la fertilidad y el agua. Síguenos en nuestras redes si te gustó y te interesa este tipo de contenido.